Yang ngundang niki nggih. Serius niki, serius, serius. Iraga inget nyén ngundang niki dadi sulinggih akhirnya. Astungkara luar biasa niki. Calonarangé itu pangundangé itu khusus mantar Malaysia. Pokoknya mapaksa ngundang liak, dan liak yang hadir pun dipaksa untuk hadir. Yén ada mirib liak sakti-sakti, ngaé ujan jep di suwung, TPA-né puun. Teman hadiah, bén hadiah ke Singapura. Béh, kebus guminé né. Kebus bara guminé, tiang jumah di Tabanan, wih, TPA Mandung puun. Di Denpasar TPA Suwung. Jadi mila-mila kebakaran nih. Tapi iraga lan bareng-bareng jaga besik pangrastitiné, yadnya sira mayadnya, sira sané ngaturang bakti, ingetang dukané nika sampunang san jangab betén. Karena terbakarnya sebuah pura bukan karena hanya api yang berada di atas, tetapi kedisé bisa nyotot, makeber, ulung di duké bisa puun. Lan jaga taksu Baliné, lan jaga kayangan duéné, gumanti sami sida rahayu aja uyu. Makéweh jani. Ngorin anu nyel TPA tika. Beténé cara kompor gas. Dhuwur pemadam, sat. Oh, belus nih beténé apiné nu. Luai jadi makanya ngaé sayembara nyén sakti, nyén bisa ngaé ujan, maan hadiah ke Singapura. Iraga, gua coba ngaé ujan mara nyidang ngenceh gén. Dadongé kalau orahin tuh, "Dong, coba ngaé ujan dong." Oh ya dong bisa ngeliak. Yén orang diperlu-perluné jeg sing ada liak bermanfaat. Tapi yén suba nyatuang iraga di Bali ngiriang timpal, ngaé timpal bangka, jeg lebihan nama liak. Sing ngerti tiang tuh. Apakah ilmu itu hanya digunakan untuk ngamah pisaga? Menurut kan dadong jange dong. Ada calonarang disebut ngundang liak lokal. Undangan terbatas. Dadong jadi milu. Jadi teka nyén jam 11, jam 11 mulai bangké asam manis, rica-rica dan sambal matah. Dadong jange, oh, dadong jeng kemau apa nih? Yo. Jani liaké berpikir ngeliak, tongos ngeliak kéweh. Idan di pempatan ngeliak, jani misi CCTV pempatan. Nak bin lampu merah, plit, keplit, keplit. Dadong kal ngeliak melaib mulih, ada api. Liak katrok to. Di setra muruk ngeliak pidan jani maan bansos setrane mapintu gerbang. Isi tembok magembok. Ditu muruk ngeliak jam 12, kontrol ka talange mengkeb liake. Gembok pintune makecok sing idang. Karena bisa ngeliak dadi kuluk, rada grodok lah dengan setrane kecemengan. Makanya yakin, ayo kita ngeliak yang bermanfaat. Minimal playboy lah. Jeg yang perlu meliak sesama liak memitra, sehingga muncullah generasi-generasi liak yang luar biasa. Yang mau berpikir, nah, kalau jani gumi Bali ne, maka iraga hidup di Bali jani da maendah-endah, lan tetepang nasica, lan tetepang mayadnya, gumanti teka jagat Bali ne, gumanti ajeg taksu gumi Bali raga. Ada yang mari matakon jak tiang. Percaya, Pak, jak liak, Pak? Percaya. Tiang sing percaya, ada nak matakon. Sing percaya, di sing nasi dan nepuin, takonin balik, "Pak, ngudiang mabakti di Merajan?" gitu. "Oh, tiang nak ngelah leluhur." Percaya jak leluhur? Percaya. Tepuk. Dan gitu. Makanya kéwan nyatuang rasa, inilah Bali. Berbicara agama Hindu adalah berbicara antara rasa dan rasio. Lan iraga sing dadi besombong, lan iraga sing dadi becampah, lan iraga sing dadi beblong, tapi sing dadi masih iraga bes ajung. Ini yang penting jaga ubah ini banyak tradisi luar biasa. Bo parkir motornya pecalangnya hebat, parkir motor di mall. Melewat, metumpuk, kanti mobil sing idang pesu mara. Mobil panitia sedang ngundur nomor plat B, mengisian jebos wénten mobil keluar. Bes rapi, bes bek. Tapi astungkara, mugi Calonarang berjalan sesuai dengan harapan iraga sareng sami, seni tetap memargi dan iraga bisa menikmati astungkara Ida Batara Napak Pertiwi, iraga sareng sami polih rahayu lan rahajeng. Ni tiang lah nyama pang ada jak mekengan. Beli dunian lo nasi kotak polih. Ini konden ngejang jek betul juga jak PKK. Ngar negak kopi pak wis. Cek CCTV ini. Yang rumah tiangnya kanti ngang buat beli lagi. Apa sih yang ada tu? Ini hebat, tepuk tangan, cek semua dari semua luar biasa. Ini mulai nyamui tompel. Bel, bel. Ci gelem-gelem meteno nih. Ih, adi bunga coba balik dulu. Baru, baru, baru. Tompel, tompel. Sing kene, sing. Alih apa? Oh, isi ya. Nggih, tompel cara drakor, kéto penabuhing orang. Nyetop, cang, nyetop. Sing maan pendukung, Ji. Musuh, Ji, cang. Eh, latihan berani ilmu, menjadilah kalian orang yang bersatu, bersatu, bersatu seperti itu. Itu dengan dijo ada nama balih, dempet jit nih. Bu, bu mau kue jak dua dah. Kéngkén besik selendangnya, oh. Saling ngejit. Ucapkan selamat datang kepada Bapak Calon Presiden, Pak Ganjar Pranowo. Pak Ganjar murah nih. Ini ratu lah. Aduh, luar biasa. Akhirnya ben mangador kaya di Pura Dalem Subuh. Wah, pidan ngiring tukang undang. Lihat! Serius iki, serius, kamu canda. Gitu. Oh, ingat sih, tuh. Ingat, pidan aja mau keluar. Keluar aja kan si undang main tuh. Beringin hijau hilang ya. Hilang. Udah di kongres partai tuh nih semangat. Hilang gedé. Tuan gedé jak gelah. Wantilan. Nah, ini luar biasa. Wantilan baru. Wantilan baru. Nah, berangkat. Iya, biarpun mondok kayangnya ke berangkat, tenang aja, Cing, ah. Kayang melaspas. Tinggal dekorasi, beginilah kreativitas orang di semua luar biasa. Ini harus salut, Cang. Nyén ngaé canang sari muni gedéné. Béh, cidra dia nawang kéto dong. Asli tu bunga ni kan ci ula-ula tu. Oh, asli. Jumah ci imitasi onyang. Oh, no, asli no. Asli. Mulih, mulih ngandeng canang ni semua. Lacur je gumin ci. Lacur, ini makanya ci ngalih, ngalih bunga ci mai. Tinggal kéné kreativitas ai. Lajén badi lemo di gumi semu kéné luar biasa. Kéngkén cara masang pas rantegan té monto aja dang dewasa. Eh, kamu bayar sebelum monto, bojog. Yang bojog. Beton tuh. Kamu sing ngerti apa dah? Lah, kan lagi hati ni. Adi lihat. Saya ada nanti semua kali ci, idang tinggal hari ini. Berterima kasih kepada orang semua. Sang boleh tuni berterima kasih. Ini kan? Semua kok mau idang ngalih ke Kontong Mas tiap 6 tahun sekali. Nah, kebenaran ya 6 tahun dan jaraknya udah bojog. Aduh, sing bojog. Anggal belajar masih kene. Hebat, ini tiap 5 tahun sekali Betara Tedun iraga selalu ngayah. Ci tiap 6 bulan Betara ci muda. Kok cang sih di banyak ci. Bisa lah. Eh, adep, barong mah adep. Jadi kau tuh bungut ci, kada ci barang pasar seni tuh. Barong jumah ci tuh. Barong jumah ci dia maksudnya. Bodoh adep. Mungkin udah adep ci. Daripada gitu tuh ke Bangli. Rajo mau banjir. Daripada ke Bangli barong ci. Apa? Abuan. Ini sing nyak metaluh barong sini. Ini sing. Semua. Rajin, Haji. Gumi Tampak Siring. Apa? Tampak Siring. Sing nawang gumi, Ji. Apa nani? Ini adané Banjar Semu, Désa Péjéng. Kecamatan? Klungkung. Kecamatan Tampak Siring, Kabupaten Bedulu. Oh, rajin ngaji gumi. Ini adané gumi Semu. Semu, désa. Désa Péjéng. Jéng, kecamatan. Iya. Éngkén bu kerauh bu. Wih, ini marana sugih ngap. Iya. Montok gedéan gelah gitu. Bu, désa napi? Banjar. Nyén sebenarnya gedé. Iraga berpikir. Eh, selama gedé, mungkin celulu, eh. Tadi dia sih ada kurang gini. Iya. Mani aja itu malam pertama lain, kan apa anjing lain. Iya. Aku suka melihatmu. Tukang syuting, tukang YouTuber, perlu sini backsound dan langsung kok. Oh, niki Désa Sumu. Désa. Oh, Banjar Sumu. Désa. Désa. Dusung. Oyong anu bu uling dija sebenarnya. Tadi Désa Blusung. Uling muni awak tu moret. Bén ora Désa Blusung. Eh, Banjar Blusung. Ini Banjar Sumu, Désa PJ Kajo. Makin nemen kok lijau. Jadi sing walek. Sing anak kita lijau gitu ya. Aja dini takon, dija tu ngencah di tau. Tongos ngencah ditu. Cang mara dini kali tongos ngencah. Luung ibu PKK, dija ngencah, Pak? Di tau, di tau. Tongos kumbah. Sampai cari. Cang ledas kena buah. Beleh. Ditu cang ngencah. Dia luung ibu-ibu nengok. Ada apa itu? Tongos ngencah kéweh. Cang ditu masih ngencah mara. Masa? Oh, kéné bocah ketarik. Hah? Ibu-ibu. Ngapain itu? Sautin gitu. Iya kan? Kamu nanya. Nah, kalau gitu, nih yang dari gumi semua Pandawa ini, pelajaran berarti kéné jegég-jegég ini loh. Bajang-bajang, ané muani ganteng-ganteng. Hebat ini, coy. Oh, sing sira jumah ci blonotan jedang. Yé, mabatin ci ngomong kurenan ci blonotan kan ada. Kurenan ci bersih, coy. Sing jar kurenan ci jar dadong-dadong gitu. Kurus kurenan ci apa-apa. Gua ajak cang ke dokter, Ibuan. Ingat. Suntik vitamin C. Wah, berarti putih loh. Pang dasa mau suntik sih. Wah, bén putih, ha? Apa pang dasa mau suntik, dasa ké putih. Maksudnya? Di cici mau suntik, itu ké putih. Boleh jadi tamu, kurenan cangé. Tamu apa? Bule. Bule apa? Bulenan. Tapi cang inguh, Ki. Iya. Cang baru main ini, cang agak terlambat. Oh. Ini ada kecelakaan, baru. Iya. Ini di daerah Peliatan, cang ada coba Peliatan sama ya. Nyo macet. Bisa nyolong apa? Nong ini napi ini, Oh, Pak? Jalan di Peliatan tuh. Oh. Macet jalan tuh, dan itu jalan ya. Macet. Maksudnya jalan, jalurnya rame motor. Rame. Tuh, kalau sing liwat, Pak, dia nunas yang ngigel mungkin, Pak, di kéné, Pak, di jalan semua, nunas bang liwat sing idang kok, jadi bener kecelakaan. Jelas, Pak, nyetek itu buung ngigel. Gua sih bengong, ini ada kecelakaan dalam, nih. Aduh. Saya ada keluarga ngakuin gitu. Langsung cang ide, yén to antos buung cang ngigel mai, gelah cang ide. Wah, minggir, dia keluarganya gitu. Cing aku keluarga. Ah, langsung buka aja lah. Macelep, Cing. Celep. Monyo, terima kasih. Apa terima kasih, Cing, konyang pincar gedé. Ada gedé. Ada tabrakan cicing. Ada tabrakan. Cicing. Cing aku. Keluarga. Berarti Cing keluarga cicing. Kan Cing ngerti mungkin, kan? Ngerti. Berarti Cing cicing masih. Kan sebenarnya di semua ngerti masih tuh. Cang masih nak macet baru di daerah Tegal Tamu ada. Nih, nggih. Nah, ini Betara mau pacar, kan itu. Mau gitu? Itu ada Betara lunga, uli dija ada motor lunga, mau ngebut truk gitu. "Pak, Pak, bisa nggak lewat lebih cepat nih gitu? Macet sekali ini." "Ya, jangankan Gus, Betara kena macet." Ini barongnya duri ngoyong mau keluar. Gus truk sing ndang liwat, ini gua lagi ngenyek gas, ini barongnya sing ndang. Bunguh. Tapi cang inguh, mesti ngeliat nih, ini cang inguh nah. Ya, Bu. Cang inguh ke kurenan dia. Ampura nggih, Bu, nggih. Dia ngotang jelék, dia ibarat dia berdiri. Oh, jelék Cina, otang udah jelék cang otang Cina. Liu, sejenis gedé ini. Gedé kambing ada tuh. Makanya kan cang inguh jak kurenan, cai. Tadi inguh. Kurenan cai, jak mémé cai berangkat liak kan, nah. Masalah apa? Gara-gara naning canang. Tuh, bang naning canang jadi. Tadi gitu? Beli bunga aja kembang rampe kan orin. Mula ceper aja kali. Ceper tuh cuma ngai beli. Ih, cang beli, bawa ke Di daerah kini tuh. Jadi ada nih mudah. Mau baung di bengkel itu. Masa mudah itu? Mudah itu, bisa cang liwat sama nepuin cang bengkel Arya melayani tinggi dan ceper. Harga bersahabat. Sing Apa tuh? Eh, ceper. Ya gauk cep nguci ya. Sing ceper. Sing. Kurenan dia jadi ngatur canang, yang bidan kan zamané, yén lingsir-lingsir kapitan, Oh. yén ngatur canang kang wadi rain-rain kan. Oh, di rain nih? Hah? Di jumah cang ngatur canang nak di pelinggih ya. Di rain ngatur, yang bisa ulung canang itu. Maksudnya rerainan. Oh, rerainan. Ngatur canang rerainan. Saya jadi tumpek kan. Ah, saya tumpek, kang wadi rainan, kenapa rainan? Bang Man mau molas lemeng kan. Kenapa, tujuannya apa? Paman bunga makepitan, paman dona makepitan. Oh, gitu. Ah, zaman pidan, jadi kurenan aja gara-gara Covid, sing ngelah gaé, akhirnya tiap hari ngatur canang. Dadi, to adané nitya karma puja. Yén setiap lahir nggih, to adané naimittika karma puja. Oh, berarti sewaktu-waktu. Sewaktu-waktu, ini jadi tiap hari ngatur canang. Begitu. Jadi besuut Covid, magaé biu. Sing biu maan ngatur canang, mémén saurin lo. Mé, Mé ngatur canang nah, Mé nah, masaut mémén cang. Nah, lo. Sing kéto. Iya ngorang nah, kalau nengké. Nah, cang aturang. Sanggup. Cang benyeh jani, mau perang dunia jani, mungkin kurenan cang macelep ke kamar, mémén cang atur canang, kéné mau berjalan. Oh, mémén situ. Ini kadén ci. Kadén cang mata gedé no. Ini mah cicing umur 75, ada penyakit asam urat. Asam urat. Apa? Asam urat. Asam urat. Coba sasaran susah. Jeda mah. Asam urat. Ya, cuma cang mémén cang ini masih berjalan kena sakit. Ulian asam urat? Sakit luar negeri. Apa dong? Six seven. Six seven apa? Sakit tujuh. Yo, bukan salah kéné. Berjalan. Yén zaman pidan ja jani melianan. Yén zaman pidan ngatur canang nganggo so. Yén jani ngatur canang nganggo mantra. Nganggo mantra. Om tam ola pang upakara guru ya paduka ya nama swaha kéto. Mangku, mangku. Sing kéto. Aduh, énggal ci melinggih. Nggih, bawang aja sih. Ono, semat no. No, nah. Sing lo, énggal kacamata ci. Pakai kacamata nyén atas cang kemana? Iya. Swarga pang ada aja. Si kedidian lo. Jadi mau stres nih lo. Cing ada, kerja dang, kerja ada. Begitu, yén pidan nak. Ento, anu yén pidan lén masau. Yén mantra-mantra ibu-ibu pidan coba lén. Nggih. Tuh, ada saudara di jangan turun jangan tanding. Oke, itu mantra pidan. Tuh, kan. Nah, coba cara di betaran ci. Coba deh. Tuh, kan ada di jangan turun jangan tanding. Rejang, Ratu Pakulun Paduka Betara. Tuh, kan ada. Ledang Pakulun Paduka Betara ngicip kerayuan. Tuh, kan ada. Kengken tuh. Ah, minggu ke mémén ci ke merajan stroke betaran ci. Kesiap, kesiap. Aldengin deh, ampun. Mana kéto nak tua? Tuh. Nak tua. Iya pas ngatur rencana kéné cek kurenan cek besuling kamar. Cang dadi kurenan ci. Ini. Kéné jeneng kurenan cang. Tuh, Paduka Betara di jangan dong anak tadi, rejang, Ratu Pakulun Paduka Betara. Tuh, Paduka Betara. Ledang Pakulun Paduka Betara. Iya pas ngayah kok. Liwat kurenan jadi samping mémén cang. Muki pombong mémén cang ngayah kok. Sret. Sambil ngayap. Sambil ngayap. Tuh, Pakulun. Sing kéto mantrané. Engkén. Melian. Engkén. Polon, boy. Cang tua-tua kéno angin. Gelem-gelem jauh lagi ngatur canang. Énggal cekel bangkau. Aluh di idep nyi makurenan mai. Kuring nyi alis ibat pensil. Débol nyi bungut ibat lipstik. Langsung medal Ida Betara Hyang Guru. Engkén, Ida. Mabaosan Ida. Engkén. Entah siapa yang salah, ku tak tahu. Betara di tukul karangé medal masih. Engkén. Bes pongan. Bes juari, le cang nolih. Betara di pelurahé medal masih. Engkén. Engkén lo. Stroke. Nyinying lembang kucit ini. Medal kucit deh. Nyi udah besok. Nyi udah besok. Ini aja, mémén ci komplain aja. Kurang Cina. Bener nggak udah ngatur canang? Udah sama ngatur ci, sing kurang Cina. Ini maksud ci. Udah aja udah ci ngatur kurenan. Menang aja udah. Nah, ngatur canang di pelinggih, eh. Udah ngatur. Di pelinggih, eh. Sesengah apa, Cik? Jumajang di pelinggih ngatur canang. Sandi lain-lain nih. Jumajang dikenal, eh. Tadi dikenal, eh. Udah yang ngatur kena sing. Cilma kengkeng pesu ning ngamres-ngamres, ha? Aja kira apa satu lagi tuh? Nah, ngomong gula, nah. Lah, sing awak iki kan buku culuk, Ci. Kengkeng, Ci. Buku. Bubuk, jelas cara kucit, bubuk, medam gitu, nah, eh. Kenapa? Iya, Ci. Kucit orang Ci medam, sing kengkeng. Kenapa? Pada saat kucit medam, orang dia segede. Kenapa? Karena sing dina aku nyindir. Karena kucit medam dah. Apa ya, Bang? Apa hubungan cing orta sebenarnya? Ini mara otak jelema sedianggo. Mat, sedianggo kan sih, Ci? Iya nak bubuk, iya nak medem, jelas sing di ngapo ci jelema lenget tuh kene satu. Man cara ci apa anak pulas? Legis. Legis pulas nana. Iya, apa, Bang? Apa né pules? Apa né pules? Ukud né. Iya, ukud ya, lengis. Lengis ukud apa lengis botol? Lengis ukud, lengis botol gitu maksudnya. Kena ci lengis botol apa? Eh, iya. Dia ngomong pules ukud né, awak né pules. Awak né pules. Au. Lengis ya pules. Lengis sing lah awak apa sing? Ada nanti sing ngomong. Iya, kan, Ci. Sing ngomong, Ci, memang, Ci. Berseberang aja, Cang. Sing lengis tuh ngelah awak. Apa awak né? Awak tuh ngelah lengis, ya. Awaknya né? Awak, eh. Ini dari kita. Awak, eh, awak, Ci. Oh, Cang. Ci, ora, Ci. Sing Cang, ora. Ini, Ci. Ci. Berarti Ci lah. Au, Ci, sing Cang. Berarti Ci lah. Cang sing lah. Eh. Iki maksud ci ngomong. Ci, ci, sing Cang ora. Bener, Ci bang lah lengis sing Cang. Mo ci, ya. Ci, ci ora, no? Ci. Iya. Main Cang, eh. Ya, maksud dum-dumané kayak gini. Maksudnya gini, kan ci. Ci. Né Cang. Cang. Né yo. Nah. Bener ci lah lengis sing Cang. Yo, nyang ngorta kan. Yo, nyang. Yo. Yo, gini maksud ci ngomong nih. Sing, Cang, oto janji. Yo, nengil lah, Ci, nih. Oh, nengil, nengil. Dini, Ci, ya. Dini, Ci, dini, Cang. Bener, Cang, oto janji. Bener. Bener, Ci, nengil. Oh, ada dua, Ci, ya. Dari mana, Ci, dini, kan? Ci, Ci, oto janji, Cang. Bener, Ci, dini. Bener, yo, nengil. Bener. Kan gitu? Bener, kan? Jadi, Ci lah lengis, eh. Berarti yo kan nengil, ya? Yo, nying. Yo. Sing lah lengis. Sing, Cang. Yo, sing. Aku, aku, kamu, kamu, dia. Ya. Aku dan kamu bicara, dia diam. Dia diam. Berarti kamu yang punya minyak. Ya. Ya, minyak kamu lah. Asing. Dia kan ndak ikut. Aku tadi nih. Itu aku yang dipindah-pindah. Dia kan diam dia. Dia nyir. Dia. Ker, ker, tel, tel, ngap. Ngap. Ker, ker jak tel, ngomong, ngap, ngap, nengil. Nengil. Ker ngelah lengis, eh. Bener, Bang. Kan ker lah lengis, eh. Oke. Sing pel, tere. Sing pel, apa maksudnya? Sing nulung, baru pel lengis. Wong kejam petau nih. Sing nak engkel. Wah, permasalahan. Nah, nah. Aduh. Ben kucing, ben celeng. Apa aja kena ya orang. Nah, iya lah, nah, orang. Kesangat itu. Lu kita igal lu banji, Rai. Nah, jangan mulu kena orang yang igal. Nang sing. Lu sing igal, udah lek-lek aja, mesu. Aduh, sing lek-lek aja, mesu yang biasa lek. Eh, Kir. Kak jak ngorta. Kaknya. Kak yo. Igal. Nah, nah. Segegong besiap. Wajah segegong saking. Suara ci segegong besiap. Besiap. Nah, nah, nah. Sama tuh raya. Ning, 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 ngambal kena wangi. Apa baru jadi kalau gending ni kapul. Dompet aja dah, dulu. Eh, eh, jadi ibu, jadi marep ke tembok, Ci. Iya, Ratu. Nggih. Bu, nyén balih Bu lak kemo. Balih mixer, Ci. Oh, ternyata anak ngajeng, Ci. Dia jak dua, sing tanya, Ci. Apa kamu makan itu? Hah? Hah? Mas, engken, engken. Ayo, ayo, jangan igal lah. Ayo. Bu, banget nasi dia tuh. Iya. Iya, iya. Igal, Bu. Nah, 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 nah. Eh, nyet, berarti ke muka. Ada kita. Ada gede hantu di ujung. Eh. Hah? Ada gede hantu. Maksudnya kayak teman, kan? Ada teman? Anyang-anyang nih, yang gitu. Hei, igal, Mas. Nah, nah, nah. Nah, mulu kamu bilang. Baru nih. Ketawa, saya ide, ide. Ini, ini lama lu, diulu-ulu, gitu. Suwun. Gema Merdeka, Merdeka, Merdeka. Gema Merdeka, Merdeka. Kesemeng cikal kéné, ya. Radio AS. Iya. Supernova, Supernova. Sing layah-layah, tas lagi. Ayo, kan. Bén, bén, apa, bén? Wah, radio sama aja ini. Sajan tuh cara pembukaan acara semengan tuh. Gema Merdeka, Merdeka. Bén, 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 tunggu, tunggu. Saja aja nasi ya. Ah, aman, aman. Tuh, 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 kok jangan cicing, cicing, jangan cicing, cicing, jangan cicing, cicing. Bali TV. Gema Merdeka, Merdeka, Merdeka. Jiwa cang musuh. Apa boleh cang ngaji? Karena mau musuh. Ngerti cing kan munyi? Cang orang iban kan itu jaya. Apa musuh aja jaya bedeh aja jang jaya. Mulut. Ya, ci, pada ci itu kamu cang sing. Kenapa? Apa? Rajin pasti di mau. Inggih. Ngerti, Cing? Apa masa? Apa hubungan cang yang jaya cang gamel cine? Gema Merdeka. Ajar. Ih, romantis sing ajar lu kan jenggot. Ih, ditemani pacar. Ih, asik dah kamu ya. Apa pacar? Wow, itu. Begitu. Ih, us makan kamu gelut pinggang tadi ya. Gue gelut pinggang. Bahasa lagi. Kenapa? Pegang pinggang gitu. Gelut pinggang. Memangnya pinggangnya bisa Ci, lengah dong. Nggih. Iki boleh mesum. Weh, lengah, Ci. Sini ngaji anak. Nggih. Ada. Sini ngorta, Ci. Sini ngorta. Gema Merdeka. Yo langsung. Sut, sut, sut. Sut, megamel tuh, sut, ibu mang, sut. Khusus untuk seleputan. Bumi kali dasoé benyah. Bisa. Nyamuk udah ngaji, ibi udah mati. Lo rumah cang paling kecil. Iya. Ih, sombong saja. Sombong iya. Uling SD ajak cang bareng-bareng. Hah? Naik kelas, pindo bareng-bareng naik kelas. Iya. Begitu lantas ajak SMA bareng-bareng, kuliah bareng-bareng, ibi mati. Oh. Dengokit metakon sing. Budi cang pedih dong boyo, yén sing pedih bedingeh. Iya, iya. Bina mati, kéngkén metakon. Minimal gua mati gitu kan, nyaput terakhir mani bawa metunjel, aduh gede metakon. Di nu mati nu di balé tuh, sira pang di balé. Takonin di balé kan maro teko, yén dia mati sing ini. Aduh, cang letak aja nang jiwa. Engké. Engké, Rana. Mani kuris kumis. Mikir melinggih. Bungut si berumur. Men daripada ci bungut si ngenah gigin sini. Maksud sing ya? Oh, nah. Kenapa gigin tompel ngenah? Karena di sisi. Eh, lemut bungut segala nyakit. Adi bisa bungut ke di sisi. Apa aja? Sekalian ci ngurus bungut, cai. Itu sing masalah. Karena ci sing nepuk bungut ci pedidi. Jadi sing di suluh aja nepuk aja bungut cai. Suluh aja nepuk ci suluh. Bercerminlah. Ada. Nah, nah. Timpal lu bertanyaan. Nah, baik. Eh, yén gumi grubug kéngkén. Do nyama pada kauling anem do. Saja. Eh, mati semangat. Gelap petang nih. Oh, banding. Petang nih gelap. Mat, gelap, gelap petang nih. Gelap petang nih semangat mati. Semangat mati. Semangat gelem sanja nu gelem. Ondél mati. Ondél bin maan ini lantas. Mara mati. Gelem masih nu. Sore ini lantas. Ané nomor sin mati. Hah? Itu bumi, eh? Ané gelem bu ipuan mati. Angkala jani, alih né mapan kita ya ané madan jero bendésa. Jero bendésa. Alih san yén né nglanang né ya kali bakat mati. Wah, bisa ngomong apa, Bén? Ayo. Langsung. Ayo, jalan. Mati, lah. Jalan jadi gumi kali dasar. Jalan, aduh. Jang, nying, nying, nying. Bisa aja.